Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ibu Nur Wahidah dari TK Pertiwi Saleh, Kecamatan Saleh, Kabupaten Lebak. Saya di sini tercatat sebagai mahasiswa Universitas Negeri Yogyakarta PPG Daljab Angkatan 3 tahun 2023. Dalam PPA Siklus 2, topik cuaca, subtopik hujan, subtopik peralatan saat hujan. Saya akan membuat media ajar diorama proses terjadinya hujan. Seperti inilah bahan-bahannya, yaitu 1. Kardus bekas yang sudah saya potong panjang sekitar 60 cm, lebar sekitar 50 cm. 2. Kertas as turun, saya memilih kertas yang warnanya putih. 3. Spon. 4. Gunting. 5. Spidol kecil dan spidol besar. 6. Lem ungu, lem kertas, pensil, pewarna, krayon, dan kertas HVS. Langkah-langkah membuatnya yaitu kardus bekas ini ditempel dengan kertas. Langkah pertama, kardus bekas dilem sisi-sisinya pakai lem ungu. Kalau sudah, kertas aslinya ditempel. Langkah selanjutnya, kita ambil gunting, spon, kita potong. Langkah selanjutnya, kita ambil pensil dan kertas HVS untuk menggambar laut, matahari, awan, panah, kemudian rintik-rintik hujan dan uap air. Setelah jadi gambarnya, kemudian kita warnai gambarnya. Oke, krayon. Setelah selesai menggambar dan mewarnai, kemudian kita gunting. Setelah kita gambar, kita warnai dan kita gunting, ini hasilnya benda laut, matahari, awan, air, terus ini yang warna panah, dan ini hujannya. Kecil-kecil setelah digambar, diwarnai, digunting, kemudian ditempel di sini. Sebelum ditempel, kita beri lem ungu dulu ya. Kemudian sponnya kita tempelkan di lem ungu tadi. Kemudian baliknya, ini gambar laut sudah diberi lem, tapi diukur dulu. Nah, di sini diberi lem ungu. Langkah berikutnya, kita menulis laut, matahari, awan. Nanti kita tempel ya benar-benar. Kemudian kita gunting kecil. Nanti ditempelkan di atas gambar laut, matahari, dan awan. Selanjutnya, tulisan tadi kita beri lem bundar. Biar kelihatan bagus bunda, kertas putih ini kita tempel dengan kertas warna pink biar kelihatan jelas, menarik.
berdiri bagus bunda, tegak. Kemudian kita tempel sini, kasih lem ya bunda. Lemnya lem yang tadi bunda, pakai lem ubi juga udah bisa. Oke. Kemudian kita lem ya bunda, pakai lem ubi tadi. Dikasih lem ya bunda. Nah, kita ukur bunda, pas tengah-tengah. Kemudian kita beri lem ungu di belakangnya. Seperti ini. Di bawah juga. Bawahnya juga dilem ya bunda. Tadi yang atas sudah. Tambahin ya. Lengket. Setelah diberi lem, kita tempel bunda. Tengah-tengah lepas bunda. Bawahnya juga. Nah, jadinya seperti ini bunda. Ini dari samping, ini dari belakang, ini dari depan. Bagus ya bunda-bunda. Oke. Dirama proses terjadinya hujan sudah selesai bunda-bunda. Ini selamat mencoba. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.